Be sydd gennai fan hyn ydy Rhaphidophora tetrasperma neu'r monstera minima fel mae'n cael ei alw gan lot o bobl. Y prif gwestiwn mae pobl yn ofyn efo unrhyw blanhigyn tŷ sy'n dringo ydy sut fedra i gael dail mawr aeddfed efo lot o dyllau neu fenestrations. Ac mae 4 peth yn cyfrannu tuag at hynna, sef oed y planhigyn, i fod yn cael digon o ola a maeth, ac hefyd i fod yn cael cefnogaeth wrth iddo ddringo. Felly heddiw dwi'n mynd i fod yn ailbotio'r planhigyn yma ac yn gosod polyn yn ei erbyn mwyn ei gefnogi tra i fod yn tyfu. Dwi'n mynd i roed y planhigyn yma mewn potyn 1 maint yn fwy i wneud yn siŵr bod yna ddigon o le ar gyfer y planhigyn a'r polyn. Felly dwi'n mynd i dynnu hwn allan o'r potyn a'i osod yn yr un newydd efo'r stem yng nghanol y pot. Wedyn dwi'n mynd i osod y polyn yn y potyn efo'r stem yn gorwedd yn ei erbyn a'r dail yn gwynebu allan. Gallwch chi glymu'r planhigyn i'r polyn efo unrhyw beth, llinyn neu weiran, ond mae'r pethau bach felcro yma'n wych gan nad ydyn nhw'n gwasgu ac yn difrodi y planhigyn. Tip i chi o ran dyfrio y mini monstera ac unrhyw blanhigyn tŷ yn gyffredinol ydy rhoi eich bys yn y pridd cyn belled â phosib i weld os ydy'r pridd yn sych, ac hefyd codwch y potyn ac os ydio'n teimlo'n ysgafn mae'r planhigyn angen dŵr. Mae angen cadw'r polyn yn llaith drwy'r amser hefyd mwyn i'r gwreiddiau sydd ar y stem fedru ffeindio'r polyn a'i ddringo i helpu efo cam nesa'r tyfiant. Felly mae hwn rwan yn barod i fynd yn ôl i fewn i'r tŷ a dwi am ei roid o yn rhywle efo digon o ola a haul anuniongyrchol.